Мин баламаны сэрнэ. Тем бу биһиэхэ техникумутар ыллыыр оҕолор элбэхтэр. Аха, онон бу манна бу мин холор бөлөхпөр бу Ганя ыллыыр, Карлан Павлик ыллыыр, иногда бу Кирилл ыллыыр. Бу оҕолор буолбут Кирилл. Он поет, он хорошо поет, ага, и Кирилл Малайдыров тоже поет. Онон буланы дигинен Кирилл диэн аат хадара маннык хадара туох аат холобура наһаа распространенный ааты киирбэт сэ, ону буланы манна кэлбитим бути Кириллым ыллыыр, бу Кириллым ыллыыр, онтон бүгүн ыҥырдым эмиэ биир Кирилл. Три Кирилла. Ону буланы ханнык диэн ыйытабын. Ким аатынан Кирилл диэн ааттаабыттар эйиги? Аны мин булааны Кирилл буотах этим. Аны мин Кирилл буотах этим, икки аспар дылы Даниил этим. Даниил диэн. Аны аттылардан кэслэртэ. Онто аттым ордан түспүтэ. Даниил диэн этим, ону буллаҕына... Онтон эмиэ дьикти баҕайы, һэ, онутан билигин иһиттэххэ хата эрэ дьикти баҕайы тыханыыбын. Но эбээм олох иннин биэрбэт, билигин даҕаны ол нуучча эбээм иннин биэрбэт. Ол дьиҥнээх этэ, дьиҥнээхтии буолбута диир. Кини бииргэ төрөөбүт бырааттаах Кирилл диэн. Сөп? Ол быраата буллаҕына мас хайта тахсыбыт. Сөп? Мас хайта тахсыбыт, ону буллаҕына ол эбээм уонна бииргэ төрөөбүт балта үһүө уон тахсыбыттар. Иккиэн фонарик тута тахсыбыттар, онно ол мас билит тахаллар булаа дии. Кирилл хайытар, ону таһа дьон. Ону иккиэн тахсан фонарик тыктара таххыбыттар, ол тыктара турдахтарына ынныр күскэ уот тыкпыта диир вообще. Харахпыт сааппыта просто муш мамон хаалбытай. Уонна он уже Кирилл үтэн хаалбытай. Ой. Просто он уже бүппүтэ диэн. Аны билин ииттэххэ вообще папам папам ийэтэ ээ чичи итэҕэйимэ эбээн ону маны кэпсиирин диэн. Эрээри эбээбиттэн мин хаста даҕаны тохтуруйан ыйыппытым. Эбээ кырдьык кэпсээним кэлин билин дьоҥҥо дьон дьоҥҥо эргээ кэпсиирбэр даҕаны хата кыбыстыылаах байы үтээ ылбыттар диэн дайыны. Олох иннин биэрбэт эбээ. Итэҕэй да итэҕэйимэ ол дьиҥнээхтии буолбута дии. Это мистическим образом бүппүт Это мистическим образом. А то мен Виктор паранормальный итэҕэйэбин, так что Нет, это что-то айылҕа уратыта айылҕа нөрүк күүстээх айылҕа хаан баар итэҕэй айылҕа утары хаан да барман этэллэр дьону вообще подтверждаю диэн этэр. Ол киһини төлөрөлөр Кирилл диэн аттаабыттар да? Оны ылбыттар да мин Кирилл диэн аттаан сүттэр. Или баран при рождении Кырдьык буолуон сөп эбит. Үс толорбар Кирилл буоллаҕым. Кырдьык буолуон сөп. Кирилл. Үспүн толорбар Кирилл буоллаҕым. А так төрөөппүт кытта Даниил буолартаам дии. Мы бир этим баран Кирилл при рождении того был. А вдруг теория говоря. Бар брат медицинская карточка бар ем бар. Даниил диэн сотайст. Кирилл диэн. Детская медицинская карточка бар оннук. Ан дьиҥнээх фамилиям Ким диэн А эти корейские фамилии? Ким Даниил Хейдекелен. Кирилл Матвеев. Корейский, да, фамилия? Корейская была дьиҥнээх фамилия Ким диэн. Так дьиҥ атым Даниил это онна. Это басырбай если честно так. Киинини да аны онту уратылаах диэбит. Эче эппитим курдук телевизор вообще көрбөппүн сэ. Ол блин этахпа тервон тегеппой. Титаник, мин Титаниги да көрбөтөх. Хэп кинилери ханаан көрбөппүн, утуйаалым. Алла дебин, кинотеатргин редко сылдьабын сэ. Ырытахпына даҕаны эбиэт утуйаматахым. Вообще оннук сонный доза курдук миэхэ. Бэркин тоҕотун оннугун а то конечно так кинилэр тиһэн оннук сериал үлэлээбиттэр һэ тоҕус сериялааҕын биир сыл көрбүтүм. Эрэйдэ, уоннуу биэстии бүтүнэн көрөбүн. Күн аайы утуйуом инни көрөн утуйаалым оннук. Да, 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 да. Да, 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 А так там, там ужастиктары наһаа иҥэрбэппин. Более там Историческая. Ага, историческая вот. На реальных событиях онторбутан онторон көрөбүн диэхпин сөп. Эбэтэр комедияны көрөбүн. Ти Инстаграмын деген историяны көрөбүн наһаа үчүгэй. Да? Ахайлы ничердин насыбын. Кыл сапожка дии. Кыл сапожка. Маны позитив ылам. Мен оны бизнес кенте үөрэ дьэргэбиккин по жизни. Аны именно эн история кэлэаны көрөбүн. Тураабыт диэн. Хана тибитин. Кирилл бүү хана тиийдэ диэн То есть пара бары барынан диибин. Тур истерика. Туох дии халабыра. Ана истээппин Папа бар диэхпин хоппуох диин олох. Дьэ, ити эстрадаҕа киирдин. Ылыы сылдьаҕын. Эн саамай хөгүрүйэр сөбүлээн истэр ырыаһытым кини. Кыра эрдэхпиттэн самый-самый фанаттан самый олох сөбүлээн истэр ырыаһытым Сахая. Сахая. Вообще олох кыра эрдэхпиттэн даже кыра дьоммун мечтать этим. Сахаяны кытта дуэттаабыт киһи диэмин. Орон кутан эрэ мин онно былырын туолбут уже. Билигин как раз бэҕэһээ хал саҥа таһаарбыт мен туйетне. Аны это мечта хаһан баар оҕолор киһи мечтайдыыра туһалаах эмиэ. Киһи били инники олороргор даҕаны сыалаах-соруктаах сылдьаргар туһалыыр. Мен холо ынырыктык мечтайдыр этим. Кыра дьым конгурһатан эрэ мин ханныыр аайы били сахаайт мин дуэттаабыт мин көрөтүм сахаадын дуэттаабыт киһи кимин лаабыт киһи диэн Онно кэлэн баран мин холоро эстрада лаабыт кэннэ сахаабыт оҥорбутум онно бэйэтэ предлагайдаата. Дуэттыха кириэл, мин уже ырыаны бартын оҥотторбутум, фонограммата бэлэм, записьны бартык. Онно жиккинин записьны болуп.